Alizeris, Anriet. Videomo evo descriptanar tuaben an adlizan hag adlizan Anriet. Redeve deus adlizan, fait dat krigi rein avon koutebe an poezet e pat c'hwer d'ar muan. Evit ar prantat paouez iror evit c'hwer miz eve komzet eus lezan Anriet. Zeve gretiye, eus al lansan a produit les evit ar vaouez a neuk ebe dougerez Jean Meus. Djez da gredi, ur vaouez a c'hell rein avon d'ar babik adoptet. Furioù berzmad a zo mat brodioù o tchoren, et l'er ma vegret andrase trigustum. Evit kompren pe non se possible et d'ar gout d'outra. En alisan e vo tenet les, ar mur a les a vo produet. Ar mur a vo kolonderit avron, ar mur e gresko ar kementat les produet. Evit ober. Feyit gant d'ar loï dousik ar vran a bez. Atizit o bron, en ar denan gant an dorn, evit joren groagen avron. Kreitse ekri eiz a peouarz e kwechande, en ar bontan ur wech e pad an nons. Tu zo ye implijout an denerez les evitse. Kemer ara etre un toulat deioù hag un toulat un vejo da broduet tra war a les. Ar rementat a les a chanj herve peb maouez. Kinegit ar vant d'ar babik peb tro, memes man e gemeraket an eiroaz. Kustum ar babik gant ar bronan a zo poezus. Be an krochen ouz krochen gant ar babik a chikoura ar produit les. Kein ni war kemad ar babik denan, a kaid no poket les a war e vo ret da rein klokain les dean. Golorin no bas rein ane an gant ar vuret, ris a zo trubulian e deski sutan. Implijit gentor an dasen, ar strinkel, pe ar stinat chikour d'ar bron. A reze, a laka ar babik da bleustri ar mamestum da fion a la geno e oal ma vefe ouz ar vron. Goude ur peina d'an zav, etre un toulat sizun vejou hag un toulat mijou, e c'hell fet digres ki tamm ar remental klokain les roet d'ar babik. Kroget an ar druzi, pa welit e eva mad ar babik, gant kementadou dereat.